Сәхнәгә бөгөнге тантаныбызда, тантанабызда еңүселәрҙе тәбрикләр өсөн Альфира Мансур ҡыҙын саҡырабыҙ. Рәхим итегеҙ. Ҡәҙерле балалар, хөрмәтле ҡунаҡтар! Бына беҙ бөгөн Резеда Йәғәфәр ҡыҙының әкиәттәренә бит инде матур әкиәттәр ҡуйып, шатланып ҡарап ултырҙыҡ. Әлбиттә, һәләтле балалар күп. Береһен дә үпкәләтәһе килмәй, чөнки һәр талантлы бала үзенең сығышын бик матур, оста итеп башкардылар. Конкурс булгач бит инде, конкурс була, шуның өчен иң-иңнәре лә бар. Без күп итеп уйлагандан һуң инде менә жюри әгъзалары белән Лучшая театральная постановкага бирергә булдык Еланлы авылының Ласынташ исемле театр коллективына. Һәм шулай ук һәм шулай ук Тугызлы авылының Курсак театры Миратка. Мин Мин бик шатланып карап утырдым, Курсак театрын әле мин күргәнем юк ине әле, молодцы, афарин. Өченче Фантазия коллективына, Пионерлар йортының Фантазия коллективына. Шулай ук менә монда положениела язылган лучший юный актер. Безнең, безнең актерлар бик матур үзләренең рольдарын оста башкардылар. Арыслан авылынан, авылының Шаяндар коллективыннан кыз ролен башкарды Салахова Зәлия. Бик оста итеп башкарды. Һәм шулай ук ошо авылдан Усманова Камилла Әкият кошын башкарды. Тугызлы авылының Мирас коллективыннан ялкау егетте Айнур Ахтямов бик матур башкарды. Ялкау егеттең әсәһе Рания Мухаметдинова шулай ук әсә образын бик матур оста башкарды. Атаһы ролен башкарган Динар Шарипов та бик матур итеп башкарды. Шулай ук Яйгор коллективыннан кыз ролен башкаручы Алина Хакимьянова. Шулай ук Фантазия коллективыннан Леший ролен башкарды Заһир Зарипов һәм һәм дедушка ролен башкаручы Зиннур Салахов. Үзләренең рольдарын бик оста, матур итеп башкардылар. Шулай ук лучший театральный коллективка ике урын бирелә бит инде. Без жюри әгъзалары белән бик озак уйлашканнан һуң, Лучший театральный коллективка Арыслан авылы Шаяндар коллективы һәм Асылгужа авылының Яйгур коллективына бирергә булдык. Хөрмәтле балалар, ошолай әкияттәрҙе туҡтатмай, һәр ваҡытта ла яңынан-яңы әкиәттәр ҡуйып, тамашасыларҙы шатландырырға Хоҙай насип итһен. Һеҙҙең барығыҙға ла ижади уңыштар теләйбеҙ. Командалар менсен. Бөтөн командалар да менсен әле. Участниклар, менегеҙ әле, ниләр, етәкселәр. Менә мин әле буш килмәдем. Менә Единая Россия миңа пакет биреп җибәрде, әйме? Ә эчендә Татарстан Конгрессының Башкортстандагы вәкиллеге председателе Альфред Давлетшин җибәрде. Менә шушы бүләкләрне без тапшырабыз. Менә сезгә бүләк. Эчендә китаплар, белем учагы. Апаларыгыз сезгә укыр. Эчендә бик эчтәлекле китаплар. Анда бик матур. Награждается дипломом участника Салахова Залия Ралифовна. Эй, матур кою минем. Мин аны. Берәү. Берәү. Так, Усманова Камила Радживна. Радживна. Эй, Усманова. Эй, син әле. Молодцы. Рәхмәт, ана шунда басып торыгыз. Рәхмәт. Монда кара. Син чыгып тор. Хәзер тәүдә минем благодарственный письмоларым күп ул. Җитәкчеләрдән башлыйбыз инде. Вадим Намилович, благодарственное письмо от Резиды Мухамедзяновой. Зур рәхмәт. Кочаклыйм? Можно мы? Әйе, рәхмәт. Салахова Зульфия Шатовнага диплом һәм благодарственное письмо от Резиды Мухамедзяновой. Подписи дә бар, печати дә бар, күрәсеңме? Настоящий печать был. А, Галин, Адик, пожалуйста, Иргалиевич, рәхмәт. Сез булмасагыз, бу концерт булмас иде дә инде теге. Звукорежиссер кирәк һәр вакытта, рәхмәт зур. Ай, дипломнар барысына да бар. Бу мин шул хәтле канәгать булып калдым. Искитмәле оештырылган. Мин бөтерсенә дә 5 куеп чыгарыйм. Барысына берсен дә калмый тормас идем, әмма ләкин конкурс булгач, конкурс инде ул. Шулай бит? Менә әле хә карап, әйе, календарь. Менә монда календарь. Монда кемнәр минем әкиятләремне куйган? Шушыны белән бәләкәй генә булса да, ну, приятный календарь бит. Шунда без куйдык. Еланлы, тугызлы, арыслан. Менә шушы календарьны хәзер балаларга таратып чыгабыз инде. Диплом награждается участник. Театральный коллектив Лашын Таш, Еланлы. Лучшая театральная постановка. Рәхмәт. Шуннан сез канәгатьме, зрительләр? Кул чаба торыгыз, җылынырсыз. Вот, молодцы. Диплом участника награждается детский театральный коллектив «Шаяндар», Мобусош, село Арсланово, в номинации «Лучшая театральная постановка». Шундый ук диплом награждается творческий коллектив ДПИШ «Фантазия» в номинации «Лучшая театральная постановка». Диплом участника награждается Мухарямова Аделя в номинации «Лучший юный актер» театральный коллектив «Лашын», Мобусош, село Еланино. Молодец. Диплом участника награждается детский театральный коллектив «Яйгор», Асулгужинский сельский дом культуры в номинации «Лучший театральный коллектив». Диплом участника награждается Гибатова Валерия в номинации «Лучший юный актер», детский театральный коллектив «Лашын», Мобусош, село Елань. Диплом участника награждается Ахтямов Айнур в номинации «Лучший юный актер», детский кукольный театр «Мирас», Могусош, село Тугузлы. Диплом участника награждается Шарипов Динар. В номинации «Лучший актер детский кукольный театр «Мирас» Мовусос село Тузлы. Молодцы. Такой же диплом награждается Мухамединова Рания в номинации «Лучший юный актер» детский кукольный театр «Мирас» Мовусос село Тузлы. Такой же дипломом награждается Хакимьянова Алина в номинации «Лучший юный актер» детский театральный коллектив Яйлор Асыл-Кожинский сельский дом культуры. Алина. Альтур. Диплом участника награждается Салахов Илнур в номинации «Лучший юный актер» творческий коллектив «Фантазия ДПИШ». Стоп, стоим. Такой же диплом награждается Зарипов и Загир в номинации «Лучший юный актер» творческий коллектив «Фантазия ДПИШ». Молодцы, ребята! Благодарственное письмо. Уважаемая Галина Ания Данисовна, выражаю слова искренней благодарности за организацию и проведение литературно-театрализованного конкурса «Сказка приходит к нам». Диплом награждается Галина Ания Данисовна за многолетнее активное сотрудничество в помощи в организации мероприятий, а также в распространении и популяризации творчества Резиды Мухамедзяновой. Такой же диплом и благодарственное письмо мне.